ndraiky fa au courant fa zovy diata izy ovy tsy mafantatra diata c'est une fille célèbre aussi mahay tsara anao iny raha ataony za koa mahay tsara izy ovy malaza ny diata zegny ary zegny mihitsy antony manokana natonga izy invité tagnatin'ny soirée zegny satria invité spécial zero tagnatin' zegny soirée barmed zay le izy de invité spécial Grécie et diata. Yo la famille, ore mandreny zoky zandry rahala ranabavy jiaby ato samy Rex podcast miaraka amin'ny Gracie ndraiky bon zany ke Gracie zegny par rapport amin'ny contenu itsika nataontsika tamin'ny voalohany vidéo jiaby maro critique nandeha atao même za critiquer anao critiquer bébé 69 critiquer fa malheureusement izy tsony anty tsy magnino ndraiky fa alefatsika raha karakory anao. Ya bonjour Arnaud de salama betsika antokatrano akagny zay magnaraka ny Rex TV podcast. Bon hitanao amizagny Gracie sampodiny kaiky anao ndraiky fa par rapport amin'ny critique marobe agnatin'ny commentaire ny vidéo nataontsika podcast teto igny déjà zegny raha ataontsika ty zegny tsy interview raha nataontsika tamizy tsy interview fa re olo zay mieritreritra fa za magnano interview za tsy nagnano journalisme za tsy nagnano resaka communication fa raha ataoko teto podcast talk show zegny bon rony vola fa za tsy mimpose question zay critique tegna maro hitako tao le fanontaniagna zay tsy andreo zay ampose izy bon pody ampodiko ndraiky eto no raha jiaby nataontsika tamizy zegny voalohany amizay zegny si je dirantsika voalohany zegny resaka critique nolo tagnatin'ny Facebook tao mivolagna hoe fa anaro direct ataoko anaro zay izy fôtiny tsy anao zaraiky zay tagnatin'ny le raha anaro tsy influenceuse volagnin-dreo fa plutôt zegny anaro zegny olo nagnanognano vidéo fo nalazalaza fahatany karaha io fo zay zegny oro edy e ya zay oro hitako tao zegny hoe izy nalazalaza karaha io fo zay comme si zay par hasard zegny le natonga le lazanaro ndraiky nazahoanaro abonné maro zay za amizay mitany anao karakory fahitavanao le critique voalohany maromaro mihitsy critique atako de agnatiny mihitsy resaka influenceuse zegny lasa débat be mihitsy tagnaty commentaire tako hoe zay tsy influenceuse ya le olo zay tsy mi-accepte zegny la plupart n'olo tagnatin'ny commentaire tsy mi-accepte fa anaro influenceuse nefany zay influenceuse qu'il le veuille ou non. Je suis une influenceuse, Bébé 69 est une influenceuse, nous sommes des influenceuses. Vu que effectivement zati nanomboka tsy direct ala sa influenceuse tampaka fa nanomboka tagna TikTok tako zao nanomboka nagnano vidéo ko et les gens ils ont aimé nandeha amizay le laza ko fa mandeha le laza magnaraka ny influence automatiquement tsy maintsy magnaraka ny resaka influence et j'ai commencé à influencer là. C'est là que j'ai commencé à être une influenceuse tam fotoagnany za nalaza fa tam TikTok. Et effectivement, za ti influenceuse reka fo. Za TikTokeuse influenceuse. Et je suis une influenceuse. Nata ino rakoragnan'olo tagnaty commentaire tako ary zegny mihitsy anisan'ny tsy namaliako moa zegny satria je me connais ek izovy zao. Je suis une influenceuse, c'est tout. Malgré zay amizay zegny taoko aro ny volagna aro tao fa anaro tsy influenceuse fa aro zay nisy référence nataon'reo zegny tsy haiko magnangely igny fi ty zegny mba olo karaha ty zegny ene influenceuse volagnin-dreo fa anaro io anaro tsy influenceuse déjà zegny na raha ataonareo agnatin'ny Facebook ao zegny tsy haiko asa mienerve reo tsy haiko fa igny tsy haikely zegny ny nalaindreo référence fa ty influenceuse zay volagnin-dreo za va izy mandeha amin'ny UNICEF tout ça bon ndraiky tsy dirako laliny déjà zay tsika jiaby miaraka mahita le raha mandalo fa ninareo zegny tsy considérendreo zegny comme influenceuse fa reo nangala référence zegny amin'ny fille de ino koa raha azonao ambara zegny ya marina ndraika hoe fille influenceuse j'accepte fa fille zegny koa mbona nanomboka tamina resaka comédie karaha za nanomboka resaka nagnano vidéo resaka comédie sur TikTok sur sa page Facebook. Et c'est par là qu'elle est devenue célèbre et elle est devenue une influenceuse. Karanze. Pareillement, samby influenceuse zay. Nareo samby influenceuse fa ino fo zegny raha tegna mahatonga le olo zegny tsy mi-accepte zegny
anao bébé 69 da za sy fa tsy anaro roe fa fa mety maromaro zay tsy considéren'olo am'le raha zay nefa anaro mireconnaître tsara hoe fa boko anaro tsara raha ataonaro boko mandeha tsara fa anaro influenceuse fa ino zegny araka point de vue nao zay mahatonga le olo zay mivolagna hoe fa avô tsy miaccepte fa anaro influenceuse ino zay le critère tadiavinao zay araka fahitavanao izy za aloka tsy haiko raha agnaty lohan'olo ka ny tegna marina maloha voalongany indrindra tsy haiko le raha agnaty lohan-jare mahatonga zare mivolagna hoe zay tsy influenceuse fa peut-être resaka choix koa mety hoe zegny choix-njare hoe zay tsy influenceuse fa exemple anjare i mademoiselle Kily raiky igny no influenceuse fa kosa nefa de zao raha ohatra ka tsy influenceuse zagny za j'ai obtenu un contrat avec Yas contrat 1 an en tant que influenceuse. Je suis une influenceuse de Yas Madagascar. Alors, c'est pas pour rien, Zana Yas. En ce moment, on parle de là. Oui, en ce moment où on parle. Je suis en plus, contrat Mazavatar, influenceuse Yas. Enfin, je sais pas, c'est leur choix. Ils ont leur liberté d'expression. Afka suratan zare commentaire quoi zingratian zare isuratan. Je suis une influenceuse, c'est tout. Qu'ils le veuillent ou non. Non, pas du tout. Aucun regret, Arnaud. Tis regret nata il. Sadia il failli disait. Ni quoi chef comme on est comme ça. Voilà. À Paris nyamzen quoi zing. Nisy koa zegny capture nataonao tao zegny anaro jiaby diata tagnatiny boîte nangala sary anaro za tsy raha maro volagno fa direct anao mbelako mivolagna tsendriky resaka sary zay rosy diata zegny resaka sary zay rosy diata karaha sary normal karaha ataoko miaraka amina fanana karaha ataoko miaraka amin'olo malaza za koa misy fotoagna za kaofa mahita olo malaza igny de malaka sary ary zay roa moa zegny effectivement zay normal zay raha hialaka sary satria invité tagnatina soirée raika andraiky fo courant fa zovy diata izovy tsy mafantatra diata. C'est une fille célèbre aussi. Mayen tsara no raha tony za ko tsara izovy malaza ny diata zegny ary zegny mitsy antony manokana natonga izy invité tagnatin'ny soirée zegny satria invité spécial zero tagnatin'ny zegny soirée barmaid zay le izy de invité spécial Grécie et diata de tagnatin'ny les soirées zegny araka nalaka sary je vois pas les problèmes. Fa indraiky tsy karaha raha volagnin'olo tagnatin'ny commentaire to fa ny invité anareo no vetaveta zegny tsisy zay boka volagnin'reo tao zay boka azonao zay zay les problèmes antsika zany les problèmes antsika hoe kaofa mifréquenter quelqu'un zany talent oui dis-moi qui tu fréquentes et je te dirai qui tu es mais franchement resaka sary raiky igny fogna zany defa andeha définir anao olo hoe izovy olo ty hoe mitovy raha atao i olo reto sa hoe ino raha ataon'ny olo reto je vois pas pourquoi hoe ça sert à quoi le izy tiako zany hoe ino tokony andeha définissegna anay hoe niaraka nalaka sary zay roa de mitovy raha atao non za zao malaka sary miaraka amin'ny ton semaine za tsy pire za malaka sary miaraka aminao za tsy mitovy raha ataonao tsy haiko hoe ino tokony andeha forcen'olo be hoe hoavy vidéony reto tsy ho ela misy vidéo hipoaka tsy ho ela misy zao hipoaka tsy ho ela non zay nalaka sary fogna de zay tsisy définition hoe tsisy explication ankoatran'izay hoe niaraka nalaka sary olo reto de un point c'est tout fa io zegny tsisy hoe resaka hoe bon déjà de fa izy fa igny ro niamby igny tsy haiko vidéo tout ça tsy haiko ninino igny ambesan'olo avy amizay à part igny amizay ro nivolagna koa atao resaka style vestimentaire anao zay fa hita fa efa mibaribary azonao igny koa raiky tao koa zegny koa igny resaka style vestimentaire tamboîte igny raha volaniko eto tagnatin'ny les soirées fogna mokony c'était en une soirée boka raha jiaby se passé igny resaka sary resaka diata déjà tsisy dirany Romuldo hoe tour farany miavaka tsisy fa style vestimentaire ana efa edy za boka za mandeha boîte et déjà za somary tout de teneniko za tsy de mahay misandy zay za tsy de misy style hoe précis hoe moi je suis tel moi j'ai un tel style ou un tel style moi je mets tout ce que je veux kofa mety aminay amin'ny masoko amin'ny sainako amin'ny vatanako le raha ataoko de fa igny le mety aminay de resaka nonoko ndraikany azalahy ankamaroan'ny olony critique regny koa zala mbo managna ananjy fa samy misy défaut antsika jiaby inonoko de defa karaha ty matozy nabakako tamin'ny style vestimentaire anagny de fa assumeko izy dikan'izay tiako izy ty ary maro karazana nono nata mbola tsy niteraka maro karazana nonon'olo fa le izy fogna zany tonga tamina de fa karaha hoe grave be karaha c'est zay karaha volagno sa le olo zay fa niambigny mihitsy zegny raha mifaela hoe fa
ro olo ty tsy maintsy andeha karaha tsinay zegny noho tsy fitiavagna zegny nefa hoe anareo karaha hitako hoe aminakahy zegny edy déjà zegny za marigny remettre question hoe fa est-ce que anareo marigny influenceuse anareo mi-influencer olo amin'ino zany pose question zay fotony zay za koa mbo tia fa le hoe niattaquer anareo physiquement za tsy nagnano tamizigny déjà zay tsy niattaquer anareo physiquement tamizy fa le olo fo zegny hoe fa ino zay le aminao zegny point de vue nao le raha volaniko eto fa le ino zay mahatonga le olo zegny tonga de anareo roe mihitsy zegny anareo ny bébé 69 zay tonga de tsy maintsy natao karaha igny hoe tsy maintsy nankarahatsigna natakegna physiquement natakegna resaka hoe contenu hoe regny tsy influenceuse aminao zegny ino zay raha tegna hoe niposy olo tsy le olo jiaby volaniko déjà zay nareo mandeha managna abonné maro tsy olo jiaby zay nagnano zegny aminareo fa le nagnano izy ino zay raha fahitavanareo ro olo igny fahitavanao le olo igny déjà le monde est méchant hein, Arnaud olo efa raha tsy loha de nature efa maro barbare antsika zao resaka physiquement tsy azoko hoe déjà tsy afaka aneho hevitra hoe précis za hoe magnino zare magnano toetsaigna karaha an'iregny fa efa toetranjare de naturel tsy afaka comment dire mety efa tsisy raha andeha ampiovanjare zany ary déjà ne mety tsy zay osy bébé 69 na antsika tamiregny fogna ne victime ny commentaire karaha an'iregny efa maro anao mandeha agnaty commentaire an'olo zegny maro olo mikritika olo physiquement maro olo magnambanimbany olo maro olo magnino sy mandeha magnano méchanceté gratuit agnaty commentaire tsy antsika raiky ary zegny nampatonga zaho tsy gaga mihitsy nahita commentaire regny satria efa retigna le izy efa retigna n'olo amin'jao ary tegna efa le monde est méchant zegny tsy afaka tsisy explication ankoatran'zegny ngamba efa raha tsy andahoan'olo naturellement le raha même ya tamizay amizay même ambassadeur Gaius zegny izy ny partage vidéo nareo choqué i choqué zay déjà izy nivolagna hoe fa nagnino volagniny avô zany remarque izy presque magnangy izy quoi tsy haiko magnangy presque tsy haiko magnangy fo volagniny karaha ty hoe mandeha miattaquer olo manity olo agnatin'ny commentaire nagnino zegny anareo samy magnangy zegny tsy mifanogna zegny surtout Madagascar eto raha zay fa nareo ndraiky zay legny antatra hoe nisy kilema zegny igny mihitsy zegny toujours attaquegna azonao na tatra nagnano nude io na tatra nagnano nude io na tatra resaka hoe nisy addisoagna io izy ka volaniko aminao zegny magnano resaka hoe faute grammaticale fa igny fo azonao izy amizay zegny ny remarque to zany eta vidéo ny partager nataony tamin'ny continent izy mivolagna fa nagnino zegny atinareo samby magnangy zay tsy mifanogna zegny nareo ndraiky mifamotiky déjà merci any président Gaius niaro ambassadeur Gaius niaro tamin'igny fa ça m'a beaucoup touché déjà tegna hoe merci beaucoup ananjy niaro de am'le resaka hoe magnino viavy fogna presque mikritika magnambanimbany viavy amin'ny resaka karaha an'iregny déjà olo zegny anao kofa malazalaza anao kofa hitan'olo mivoatra surtout hita en public agnatina réseaux sociaux zegny efa maro olo tsy mankatia efa maro haters maro olo tsy tianao trotro zao satria anao mivoatra anao malaza anao tu réussis petit à petit dans ta vie defa makatra bi devolonjare jiaby hoe izy zofo koa araiky ty tsy maintsy iambagna hoe ino raha critiqueko agnatiny amy raha ataony ty tsy maintsy ahitavako raha critiquegna fogna ty andeha agnaboako koa raha tsy andaoko amin'ny olo raiky ty naturellement ary viavy satria antegna koa moko viavy presque ne zay samby viavy fogna mifampialogna sans raison satria hitany hoe mivoaboatra nohony ananjy angamba fiainan'le raika defa hoe tsy mety defa lancegna akagny aby raha tsy andaho jiaby tanao zay avy amizay karaha ataony exemple na raha tiandreo zegny bon ny tsy haiko na fagnaritsaigna nata resaka critique nataondreo ino ma le raha tiandreo zay ro ny critique anareo hoe wa ny critique za wa igny amizay ma hoe ino le objectif baka zay ijanogno zay baka zay ijanogno anao tsy créer contenu ino amizay ma suitin'le raha baka io anao zao ijanogno nagnano hoe nijanogno anao zegny par rapport amy critique nao bon exemple fa volagno zay voly za voly basy i créer contenu voly za agnano TikTok ino amizay baka izy tiandreo aminazy zegny anao fa tsy malaza anao mipetraka karaha zegny tsisy activité nao déjà zay igny zegny mbola magnontany fogna anao hoe ino antony agnanovagna an'iregny non le raha tiako volany zay igny zay raha tiandreo viagna zay hoe baka zegny anao ijanogno zay fa le raha ataonao zay tsy mety amindreo tsy mety karaha zegny fotony karaha ataonao boka anao misepanouira zegny raha ataonao anao malaza anao mahazo contrat gauche droite anao mahazo contrat publicitaire zegny raha karaha zay zegny azonao sa igny zay tiandreo ajanogno zay fotony zay tsy mendrika anao zay fa sa misy olo hafa zay tiandreo zegny grâce fa tsy anao asazonao raha tiako volagny zay misy olo hafa zay tokony magnano raha ataonao io zay fa tsy anao zay le raha zegny fa tsy mendrika anao le raha aminah manokana malokany dikany raha karahan'zegny dikany raha karahan'iregny azafady de andratra anao fognany
tout simplement tianjare fogna anao marary fo tianjare fogna anao hoe tianjare ho tsapanao zagny hoe tsy tianjare tsotro zao fogna anao de zay de avy am'le koragninao zagny mety hoe hijanogna donc zagny any vidéo un jour hoe nahitany commentaire igny za de hijanogna nahitany commentaire igny zany de vary lavo za de malahelo za de za ty efa tsy ano magnitra za fa za nataon'olo karahan'zao nefa tsy fantanjare fo meka mais magnome force ny olo igny motivation ny olo igny hivoatra fognany ary vao meka eky zare oromotra fognany alors que zegny alan'olo fa tianjanahary zegny fogna même karaha hoany ro mivolagna aminaka hoe arno tsy mahay magnano interview tsy mahay pose question nefa raha ataoko eto haiko za namorogno concept ty za namorogno raha jiaby nataoko ty concept naka ty za namorogno izy de haiko de ro amizay zegny manle mandray le raha zegny tadiavin'reo hoe fa atao amin'ny façon-ndreo le raha nefa za eto zegny za tsy afaka hagnano zegny quoi za tsy afaka andeha an'zay fotony za tsy zay le raha tiako aviagna zay koa idira kely raha teninao hoe tianjare hoe atao façon zegny angamba le fazoko ananjy tianjare angamba le raha agnaty lohanjare koa zegny raha agnaty lohantegna koa hoe raha nieritreretinjare agnaty lohanjare koa zegny tianjare hoe antegna koa to de matakatra an'igny zany hoe tout ce qu'ils veulent qu'on fasse direct on le fait fa aminjare zany tsy choix zagny le olo aminjare zagny antegna zagny tsy managna intelligence tegna manokana de itovy amin'ny intelligence njare mitovy amin'ny raha eritreretinjare zagny raha eritreretintegna zegny fogna tianjare forcegna zegny le olombelogna ka olombelogna mihitsy raha karaha zagny hoe ohatra misy point de vue ntsika roa zao tsy mifagnaraka de fa raha tsy edy za zay fa tsy maintsy anao le tegna c'est pas comme ça c'est loin d'être on est différentes ma tout sika tsy mitovy reny dikan'zagny efa natao karan'zany nefa le olo mety tsy mi-accepte l'indifférence misy de tsy accepte n'olo azonao zegny tadiavin'reo zegny azo tadiavin'reo zegny le anao zegny na za zegny mitovy amin'ny raha agnatin'ny lohandreo zegny fa izy fo zegny karaha ataoko za ampodiko amindreo zegny za manokana zay za magnano concept indesiko ty za tsy magnano interview de naka zay tsy ajanoko tsy haiko jamais naromotra ke fogna zare fa moi mais manonga fo en plus même si un jour comme misy raha tokony koragnitsika za tsy maintsy mikaiky anao fo koa bebe 69 koa un jour mbola mazoto kaiko fo koa izy fa tofika donc zare amizay rô meloko déjà zegny za zegny tsy déjà zegny tsika matao magnano raha ty zegny mitady résultat zegny raha ataotsika fa bon zegny problème ndro agny zegny fa regny any critique aminaka zegny alfasa fo critique nareo alfasa fa izy koa zay tadiavinareo gracie zegny hijanogno mety fahinareo iny valiny raha volagny fa karaha ataoko za koa zay tsy hijanogno ke koatran'zay amizagny gracie anao misy programme na misy projet hafa zegny mety ampameloko critique sa karakory oui vao maiky omeloko feky zare amin'ny surprise ho avy tioela vraiment misy raha hipoka be tioela tioela raha ty fa ils vont rien comprendre en fait ary ho an'le mankafy moa zegny merci beaucoup de magnaraha fogna fa za vogna nagnome tsara avy aminaty toujours amalifaly anare agnome sourire anare agnome de bonne humeur anare ary ho an'le tsy tia moa zegny désolé satria mbola vao maika hipoka fogna raha ty non tsy hijanogno eo feky non tsy hijanogno feky bon ça va zay gracie ke koatra amizay zay gracie ino zegny za tsy mivolagna conseil za tsy mivolagna anatra amindreo pi critique voalohany pi critique contenunao pi critique vidéotsika ino zay raha azonao ambara roa za tsy mivolagna conseil tsaoko na conseil na nino tsy haiko ny azoko volagna angambany de zao natao olana mega firy mega nare natao fireky commentaire ataonare agnatin'ny raha ataonay que ce soit vidéo ny Arnaud zegny moa zany que ce soit vidéo ny tout le monde ou an les be critique magnome méchanceté gratuit isan'andro agnatin'ny réseaux sociaux akao tadidiona fa tsy ampiova raha amin'ny olo igny mihitsy igny commentaire kelina regny possible mety andratra hely fonanjy satria mety zegny le tanjonanare fa kosa tsy fantanao fa raha tsy andohanao igny de mety ampiova raha meilleur koa amin'ny vatagny olo igny akagny dikan'zany orera point fogna zany anao andeha agnome méchanceté gratuit nao sans raison olo tsintsinagnino anao de zegny orera point zegny edy bon mazava zegny gracie fa bon aminareo pizaha zegny hitanareo koragna jiaby nataonay teto tsy hoe ke izay nanigny nagnano vidéo taloha tsy agny le koragna fa anareo mahita tsara hoe fa ino zegny raha tokony ivolagnareo koa zegny vidéonay magnaraka ty fa anareo magnamia avinareo zegny fa le raha eto tsy hijanogno e karaha ataoko za zegny critiquenareo tsy mahay pose question tsy mahay magnano interview za tsy mpagnano interview
fa nakati podcast talk show karaha zay koa nany izy mety tsy hijanona volagny fa bon merci aminareo zegny iza ko merci aminareo koa zegny agnamia avinareo amin'ny raha jiaby nataonay eto. Voilà, merci beaucoup. Antsika tokatrango akagny nagnaraka hatrany farany de on se dit à la prochaine peut-être parce que tsy hotofoka zegny niarinao ty agnantso anahy aketo fognany de ho an'zay magnaraka moa zegny magnara fogna ho an'zay mbola tsy magnaraka n'incité anareo za hoe abonnez-vous à ma page Gracie, à mon compte TikTok Gracie Léonique et à mon compte Instagram aussi Gracie Léonique. Fa oui, surprise vraiment pas car tegna hoe fantako fa ho tianareo zay ho avy akao. De zay angambany de ho anareo zay andasaka agny koa ka tegna ndefa vola aty à Madagascar azadigno mampiasa application TapTapSend et utiliser mon code promo Gracie 777 et porte bonheur ça me tombe 1000 fois voilà nareo. Voilà. Peace and love, Jabi.